Siemaneczko, z tej strony Nikodemusek12, a ze mną są pan Grobak. Nie ma. I pan Doktorek. Nie ma. Gramy dzisiaj na Blitzgie. No i tak. Chodźcie na tę arenę. O Jezus, ale ścina. Ale ich tu jest. Dajcie sobie widoczność graczy tylko VIP-owie na razie, bo teraz nie musimy się widzieć. A łatwiej będzie wejść na arenę. No. Na którą? Po lewej stronie na 55. Widzę, dobra. No ja weszłem. Aha, i teraz nie ma. Aha, dobra. O, jesteś koło mnie. A dobra, widzę ją. Dobra, chodź. Jest. O dobra, to no, cześć. Widzę cię. Ale fajnie No, wybierzcie sobie klasę. Ja biorę sobie snajpera. A gdzie się klasę wybiera? Na szmaragdzie. Dobra, ja bierę żołnierza. A nie, Ale to nie możesz, bo to tylko VIP-owie. Szybko, snajpera bierz. snajpera się. Dobra, ja też. Lecimy. Dobra, ja biegnę z tyłu, żeby jakiś... No i kurde, mam żelazną zbroję i siekierę żelazną. Gdzie jesteście? A ja mam ten. O, chodź, kurde. Bo tą motykę mam. Ja kupuję. Gdzie jest ten? Gdzie jesteś, doktor? To chodź. Skrzynkę chyba będę brał. Aha, on jest na tym, na manie. Ja jestem... O, widzę. Lecimy do ciebie. Nie skoczymy. No bo to... Aha, parku. Ale dobra, nie musicie już, ja już zebrałem. Ale dobra, żebyśmy byli tutaj razem na tym manie. Chodź. Ej, tam się leją, chodźcie. Dobra. Ej, ja mam motykę tylko. O, ja mam żelazną siekierę. Oj. Jesteśmy po krótkiej przerwie. Coś internet nam przerwał. Aj! Gonić go! Ty, dał mi ten, regenerację ten gościu. Jak to? Ja jeszcze żyję. A ty żyjesz? O, bije się z żelaznym mieczem. No i zabił mnie też. To następna runda. Dobra, i po lewej stronie 35. Dobra. Jesteście? No, wbiłem. Ja też. O, jestem koło doktorka. Wszyscy... O, i ja koło was też. Dobra, ja snajpera się wybieram. Ja też snajpera. No to jest tak. A demon? A ja sobie biorę szpiega. A, To jest. dobra. O nie, szpieg jest tylko dla VIP-ów. Aha, no to już żadnej klasy nie wziąłeś, nie? Nie, zdążyłem wziąć snajpera. Gdzie wy jesteście? Dobra, Aha, gdzie wy? za doktorkiem poszłem. Mam taki... No ja też, dobra. A za wami idzie żelazny miecz. Widzę. Dobra, biegnę za wami. Dobra. Czego Kogo jest? na ten most, bo... Aha, może coś być pod mostem. No to Dobra. Weźcie go, rozwalcie. Macie miecz jakiś? Nie. A ty? No, ja też nie mam. Dobra, ja idę sprawdzić jakieś... Ja gonię tego gościa. No ja też właśnie go gonię z tobą. Za mną? Zepnij go do tego, no. Zepnij go do strumienia. Och, fuck. Dobra, A tam wpadł. Kurde. Jest tutaj! Dobra, biję. Dawaj go. O, sorry. Ej, ja weszłem sobie w pułapkę. O, do widzenia. Dobra, spadł. O, mam snajpera już. Ja też. Dobra. Chodź tam. A gdzie jest ten Skrzynka. doktor? Ja idę przez jakiś most. Tam jest skrzynka na górze. Na górze. Aha, to przez most idziesz, to znaczy, że się cofasz. My jesteśmy na tym. Na takiej wieżyczce małej. Jakby co to was zabiło? O kurde, spadłem. A ja żyję i mam drewniany miecz. No chodź. A masz ten, jakąś zbroję? Bo ci mogę dać klatę. Ja mam tylko budki. To daj, ja ci dam kolczugę. Masz. Mam łuk. Czekaj. O, spodenki sobie założę, bo mam, widzę.
Dobra, ale Kacper, gdzie ty jesteś? No ja jestem nie z wami, kolesie, zdradziliście mnie. Dobra, skrzynka, biorę ją. No. Strzały. No dalej chodź. Ten smar mnie zdradził. Ty do jednego, ja do... A, tu jest rozwalony, dobra. O, mam ten. Kurde, ścięło mi myszkę. O, mam... O, mam diaksa. O, to dobrze. No, jak co to sobie zrobimy? Tutaj, o. A masz patyki? Mam... Ty, drugiego diaksa. Za nami złoty miecz. Gdzie? Tu. Pomogę! Dawaj go. Nie, zabili mnie. Zabił cię. Kurde, a ja go. Panikujecie jak babusie takie. Hm. Zabił mnie. O nie. Idę Nikodem po ciebie. A co, zabierz mnie? No zabijecie. Oj, to nie będzie łatwo. Ja tylko mam łuk, więc... A, ja mam ender perły, wszystko. Chłopie... 2 diaksy. O, Patyków nie mam. O, Minecraft mi się włączył. O, są patyki. Dziękuję ci, Minecrafcie. Ej, Minecraft mi się włączył. Aha. To dobra. A to szybko włączaj, bo za chwilę będziemy się żegnać. Dobra, mam diaksowy miecz, Kasper. Jak chcesz, to chodź po mnie. no, come on. A gdzieś ty... No, gdzie ty jesteś? No, gdzieś ty jest, chłopie, no. Co ty mi jakieś pytania zadajesz? O, a mam znowu jakieś fajne itemy. No, ja jestem na tym moście. Tym drewnianym czy jakim? No, nie, tym za tobą. Zwodzonym? No i żartowałem, nie mam żadnego diaksu. Za tobą jestem. O, Nie mam żadnego diaksowego miecza. szurku. Albo i mam. Ogórku. Ej, ty ogórku, zostaw mnie. Ej, No, zabij. Jest, wygrałem. co na jednego strzała? Jesteś już ten, kropka? Jeszcze nie. Aha, bo już się żegnamy. To chodź, doktor, tam gdzie się witaliśmy. Chodź. Idę. Dobra, już się vlogowuję. Ja cię nawet nie widzę. A daj sobie wszyscy widoczność graczy. No już. Dobra. Gdzie ty jesteś? Ja idę do was. No to szybko, szybko. Chodźcie. Ej, pan doktor, nie masz skina. No bo masz Minecrafta zbyt na wyjętego. No, chodźcie, szybko. A ciebie tu nie ma. No ja jestem. Dobra, żegnajmy się. No to bez nich się pożegnamy, ale to by było na tyle z odcinka z Blitz SG. Pa, pa.